بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu tafsir Al-Quran secara harfiah. Silahkan buka buku antum. Bagi yang mempunyai buku, silakan buka muka surat yang ke-16 ya. Muka surat yang ke-16, iaitu masih lagi menjelaskan tentang alat-alat nafi. Iaitu alat-alat nafi. Iaitu alat-alat nafi. Alat-alat nafi ini merupakan huruf yang bermakna tidak ataupun negatif. Banyak di dalam Al-Quran ya, kalimah huruf yang bermakna nafi ataupun tidak yang diulang ya, yang diulang banyak kali. Di antaranya seperti mana yang sudah kita pelajari, ada la, kemudian ada lam, ada ma, ada lan dan sebagainya. Dan ini sudah kita pelajari pada minggu lepas. Nah, sekarang kita sambung lagi, yaitu alat-alat nafi berikutnya, yaitu adalah ghairu. Muka surat yang ke-16 ya. Perkataan ghairu. Ghairu ini juga disebut sebagai alat nafi yang bermakna tidak ataupun selain. Ya. Jadi makna ghairu ini dia boleh dua. Boleh bermakna tidak ataupun selain. Boleh ditambahkan tu lah. Ataupun selain. Ya. Ana ghairu. Baik, ghairu. Maknanya tidak. Banyak dalam Al-Quran ni perkataan ghairu yang diulang-ulang. Maka bagi kita cukup saja mempelajari tentang makna ghairu. Cukup satu kali saja. Jangan setiap kita membuka mushaf ataupun Al-Quran, kita setiap menjumpai perkataan ghairu, kita tengok kamus, tengok dalam internet dan sebagainya. Cukup kita mempelajari satu kali saja apa makna ghairu tersebut. Jadi makna ghairu itu adalah tidak. Ini juga sebahagian daripada makna negatif ataupun nafi. Okay. Contoh ghairu yang terdapat dalam Al-Quran surah Ali Imran ya, ayat yang ke-85. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ini perkataan ghairu dimudhafkan kepada perkataan al-Islam. Ghairu tidak, al-Islamu adalah Islam. Maknanya ya, maknanya adalah ghairal islami, selain agama Islam.
Cuma di sini ya, tadi di sini di atas tuh dimaknai tidak. Makanya saya tadi sarankan tambahkan selain. Jadi ghair ini makna dia selain ataupun tidak. Tapi kebanyakannya ghairu ini dia memang diterjemahkan selain. Kalau ghairu yang dimaknakan tidak banyak juga sebenarnya. Cuman yang paling banyak itu diterjemahkan selain. Wa may yabtaghi wa may dan barang siapa yabtaghi mencari. Wa may yabtaghi dan siapa ataupun barang siapa yang mencari. Yabtaghi di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi ibtagha, ya. Fi'il madhi dia adalah ibtagha, mencari. Ibtagha dia telah mencari, ya. Yabtaghi dia akan mencari ataupun sedang mencari. Jadi tadi ini disebut fi'il mudhari. Kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Apa yang dia cari? Dinan agama. Dinan agama. Dinan ini merupakan maf'ul daripada yabtaghi. Apa yang dia cari? Kalau dia mencari, pasti ada sesuatu yang dia cari. Apa yang dia cari di sini? Dinan agama. Jadi perkataan dinan ini kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi. Menjadi objek daripada perkataan yabtaghi. Dinan agama. Agama yang macam mana? Ghairal islami, selain agama Islam. Nah, jadi ini fokus kita sekarang. Ghairal islami. Jadi perkataan ghairal di sini maknanya adalah selain. Dan ini perlu diperhatikan. Ghairal ini perkataan ghairal dia tidak dapat berdiri sendiri. Maksud dia adalah perkataan ghairal ini dia tidak dapat berdiri sendirian tanpa dikaitkan ataupun disambungkan dengan kalimat lain. Maksudnya adalah perkataan ghairu ini dia mesti dimudhafkan ataupun digabungkan dengan perkataan lain. Sebab kalau dia hanya disebutkan sendirian, dia maknanya tidak sempurna. Ghairu selain. Selain apa maksud dia? Ya, selain dia ke, selain itu ke, selain Islam ke. Makanya ghairu ini dia pada umumnya dimudhafkan ataupun disandarkan kepada perkataan lain. Jadi pada perkataan ghairul Islam ini, ghair ini disebut mudhaf, yaitu perkataan ataupun kalimat yang disandarkan, sedangkan al-Islam ini disebut mudhafun ilaih. Kalimat yang menjadi sandaran. Jadi ini digabungkan. Asal dia ghairu, selain. Kemudian al-Islamu. Nah, setelah dimudhafkan, dijadikan susunan idhafah menjadi ghairal islami. Ghairal islami. Jadi di sini terjemahan dia, wa may yabtaghi ghairal islami dina. Sesiapa yang mencari agama selain agama Islam, falay yuqbala minhu, maka sekali-kali tidaklah akan diterima. Lan juga di sini, lan juga alat nafi. Seperti mana yang sudah kita pelajari ya pada minggu lepas, lan di sini adalah huruf nafi yang hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Tidak masuk kepada kata isim, tidak masuk kepada fi'il madhi ataupun fi'il amr. Dia cuma masuk kepada fi'il mudhari saja. Yuqbalu di sini disebut fi'il mudhari. Falay yuqbala minhu, maka sekali-kali tidaklah akan diterima. Ya. Minku, daripadanya. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa huwa, dan dia, huwa ini dia merujuk kepada siapa? Kepada man. Merujuk kepada mayyabtaghi. Wa huwa, dan dia yang mencari agama selain agama Islam, fil akhirati, di dalam akhirat ataupun di akhirat, minal khasirin, termasuk orang-orang yang rugi. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jadi ini sudah jelas. Orang yang memeluk agama selain agama Islam,
dia memeluk agama Kristian, Katolik ke, Hindu, Buddha ke, Konghucu ke, Majusi ke dan sebagainya, maka mereka ini merupakan orang-orang yang sangat rugi, orang-orang yang sangat menyesal di akhirat nanti, karena ketika itu terbukti bahwasanya agama Islam adalah agama yang benar, yang mengajarkan tentang kedamaian, yang menjelaskan tentang adanya hari kiamat, yang menjelaskan tentang adanya siksa di neraka, yang menjelaskan tentang orang-orang yang beriman akan masuk surga dan sebagainya. Jadi ketika itu orang selain manusia selain orang-orang yang beriman kepada Allah, mereka termasuk orang-orang yang rugi. Dan semua agama selain daripada agama Islam itu tertolak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya satu agama saja yang diterima, yaitu adalah al-Islam. Karena Islam itu adalah agama Allah. Jadi jelas, ghaira di sini makna dia adalah selain ataupun tidak. Jadi ini yang kena dihafalkan, karena diingat. Oke. Apa lagi perkataan ghairu dalam Al-Quran selain dalam ayat, selain dalam surah Al-Imran? Ada yang tahu tak? Silakan boleh dicari. Dalam Al-Quran perkataan ghairu. Ghairu. Boleh kita cari dalam Al-Quran perkataan ghairu. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Naam. Surah Tin. Surah Tin. Surah Tin ayat yang keberapa? Ayat yang ke-6. Ghairu mamnun. Yes, ghairu mamnun. Okey, surah At-Tin ayat yang ke-6. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kemudian ayat yang ke-6, illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ayat sebelumnya summa aradadnahu asfala safilin, yang bermaksud kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang-orang yang beriman dan mengamalkan amal soleh atau mengerjakan amal soleh, falahum ajrun ghairu mamnun, maka bagi mereka itu ya mendapat pahala ghairu mamnun, yang tidak terputus-putus. Berarti ghairu di sini bermakna tidak, ya. Bermakna tidak, bukan bermakna selain. Yes. Berarti ghairu di sini bermakna tidak, bukan selain. Jadi macam mana cara kita menterjemahkan? Adakah ayat itu kita terjemahkan dengan selain ataupun tidak? Kita tengok pada konteks ayat tersebut. Bagaimana isi ayat tersebut, isi kandungan ayat tersebut. Jadi ini termasuk, ya. Jadi untuk ayat yang ke-6 nih, surah At-Tin, dia termasuk dalam pembahasan kita. Yaitu ghairu di sini termasuk nafi. Oke. Oke, silakan yang lain. Boleh cari lagi. Tafadhal. Dalam Al-Fatihah ayat 7. Surah Al-Fatihah ayat yang ke-7. Silakan dibaca. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yes, ghairil maghdubi. Coba perhatikan tuh. Surah Fatihah ayat yang terakhir, ghairil maghdubi. Bukan jalan orang-orang yang didurhakai, bukan jalan orang-orang yang dimurkai. Nah, perhatikan, ghairil maghdubi di sini, ghairi merupakan alat nafi yang bermakna tidak ataupun bukan. So makna di sini adalah ghairi bukan. Nah, boleh kita tambahkan di sini, ya. Jadi ghair ini selain bermakna tidak ataupun selain, dianya juga bermakna bukan. Lebih kurang sama nih sebenarnya nih lah. Cuman bergantung kepada kita. Alat nafi yang mana yang akan kita gunakan. Nah, makna nafi yang mana? Tidak ke, selain ke, bukan ke? Nah, jadi di sini maknanya bukan. Tidak, selain, ataupun bukan. Ya. Jadi ini juga termasuk nafi. Oke, right. Syukran jazilah. Barakallahu fiik. Yang lain silakan. Perkataan ghairu lagi. Tafadhal. Ada lagi ke? Dalam Al-Quran perkataan ghairu.
Ghairu. Ghairil maghdubi tadi. Apa lagi? Ghairu dhi wajin. Dalam surah apa tuh ya? Ghairu. Coba tengok nih. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزل الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Ini surah apa ya? Ada yang hafal? فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Surah apa nih? Saya sering baca sebenarnya nih, tapi lupa. Saya cek dulu dalam Al-Quran tadi. فبدل الذين ظلموا. Surah Al-Baqarah. Allahu Akbar. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-59. Al-Baqarah ayat yang ke-59. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Yang bermaksud ayat yang ke-58. فبدل الذين ظلموا, lalu orang-orang yang zalim mengganti perintah dengan perintah lain. Ghairal qila lakum, yang tidak diperintahkan. Nih ghaira yang ni, ghaira yang terdapat dalam Al-Baqarah ayat yang ke-59 ni, dia maknanya bermakna tidak. Ghairal qila lakum. Ya, yang tidak diperintahkan kepada mereka. Ghairal qila lakum. Banyaklah, insyaallah banyaklah. Boleh cari sendiri nanti dalam Al-Quran. Jadi diingat, ghair itu maknanya tidak, ataupun selain, ataupun bukan. Baik. Sekarang lagi nafi yang lain. Yang selanjutnya alat nafi adalah laisa. InsyaAllah laisa ni dah tahu semua. Laisa ni juga bermakna tidak ataupun bukan. Tidak ataupun bukan. Ya. Jadi laisa itu makna dia adalah tidak ataupun bukan. Contoh dia dalam surah An-Nahl ayat yang ke-99. Surat ini merupakan surat yang ke-16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Kita berjumpa dengan perkataan innah yang bermakna sesungguhnya ataupun bahwasanya. Innahu, sesungguhnya dia yang dimaksud adalah syaitan. Karena sebelum ayat ini, sebelum ayat yang yaitu ayat yang ke-98, dia menceritakan tentang perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada godaan syaitan ketika membaca Quran, iaitu membaca ta'awudz. Jadi innahu ni dia merujuk kepada syaitan. Innahu, sesungguhnya dia syaitan. Laisa lahu sultanun. Perkataan laisa. Laisa lahu. Ya, tidak ada kekuasaannya ataupun tidak ada kuasa baginya. Jadi perkataan laisa ni dia bermakna tidak. Laisa lahu. Dia tidak mempunyai. Tidak mempunyai apa? Kekuasaan ataupun tidak ada. Jadi kalimat ini juga kita boleh gunakan dalam perbualan. Contoh, laisa lahu ta'amun, dia tidak mempunyai makanan. Contohlah, kalau kita nak kata kepada kawan kita, ya Ahmad, laisa lahu kitabun. Wahai Ahmad, dia tidak mempunyai kitab.
Laisa lahu ma'un. Laisa lahu Qur'anun. Dia tidak mempunyai Quran. Lahu ni makna dia adalah mempunyai. Dia mempunyai. Ya. Cuman di sini diterjemahkan secara tafsir maknawi. Laisa lahu sultanun. Tidak ada kekuasaannya. Jadi perkataan sultan itu makna dia adalah kekuasaan. Ataupun kerajaan. Sultanun. Sultan. Ada seseorang yang dinamai sultan. Jadi makna dia adalah kekuasaan. Ataupun raja. Sultan. Dalam bahasa Melayu sultan. Sultan Selangor. Jadi perkataan sultan itu diserap daripada bahasa Arab sultanun. Jadi kalau kita terjumpa lah dengan perkataan sultanun ni, makna dia dah confirm. Dia adalah sultan, raja. Karena perkataan sultan itu diserap daripada bahasa Arab sultanun. Laisa lahu sultanun, dia tidak memiliki kekuasaan ataupun tidak ada kekuasaannya alal ladzina amanu, atas orang-orang yang beriman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan bertawakal kepada Tuhan mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhannya mereka itu bertawakal ataupun dan bertawakal kepada Tuhan mereka. Yatawakkalun ni dia maknanya adalah tawakal. Ya, fi'il madhi dia adalah tawakkala. Tawakkala, dia telah bertawakal ataupun berserah diri. Fi'il mudhari' dia adalah yatawakkalu. Dia akan berserah diri ataupun sedang berserah diri. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan bertawakal kepada Tuhan mereka. Jadi di sini innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ya. Terjemahan secara maknawi, sesungguhnya syaitan itu tidak ada kekuasaannya. Maksudnya tidak memiliki kekuasaan. Ya, tidak memiliki hujjah ya untuk menyesatkan kaum ataupun orang-orang yang beriman kepada Allah, atas orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Tuhan mereka. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Yang dimaksud dalam ayat ini, sebagaimana yang disebutkan dalam tafsir At-Tabari dan juga tafsir Ibnu Katsir, bahwasanya syaitan itu tidak mempunyai kekuasaan untuk menjerumuskan, untuk menguasai orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika orang-orang itu betul-betul beriman kepada Allah, betul-betul beriman kepada Rasulullah, kepada hari kiamat, kepada qada dan qadar dan sebagainya, maka setan tidak akan dapat menyesatkan dia untuk kembali kepada kufur ataupun menyesatkan dia kepada dosa besar. Karena setan itu tidak mempunyai kekuasaan sama sekali. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu. Sebab yang mempunyai sultan, kekuasaan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Innahu laisa lahu sultan. Okey, baik. Coba kita cari lagi contoh daripada perkataan laisa yang terdapat dalam Al-Quran. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ya. Surah Al-Ma'rij Al-Ma'arij. Yes. ayat kedua. Ayat yang kedua. Surah Al-Ma'arij ini dia surah yang keberapa? Muka surat 568. 568. Okey, 568. Coba dibaca nanti. Lil kafirina laisa lahu dafi'. Okey. Lil kafirina laisa lahu dafi'. Surah Al-Ma'arij ayat yang kedua. Yang bermaksud lil kafirina laisa lahu dafi'. Iaitu Azab. Okey, silakan dibaca terjemahan dia. Azab disediakan buat orang kafir. Okey. Tidak seorang pun dapat menolaknya. Yes, okey. Laisa lahu dafi'. Coba perhatikan ya. Laisa lahu dafi'.
Dafi'un. Dafi'un ni dia makna dia adalah menolak ataupun orang yang menolak. Ya. Diambil daripada fi'il madi dafa'a yadfa'u, menolak. Ya, dafa'a dia telah menolak, yadfa'u dia sedang menolak ataupun akan menolak. Dafi'un orang yang menolak ataupun yang menolak. Dafi'un ni sigat dia ataupun bentuk dia disebut isim fa'il dalam ilmu sharaf ya, mengikut wazan fa'ilun. Dafi'un. Okey. Laisa lahu dafi'. Tidak ada yang dapat menolaknya. Jadi laisa di sini bermakna tidak ada. Ya, tidak ada yang dapat menolak siksa Allah Subhanahu wa taala. Okey. Mungkin ada lain yang nak bagi contoh laisa? Tafadhal. Ustaz, ada satu lagi ni. Okey. Surah Al-Haqqah Al-Haqqah. Okey, Al-Haqqah. Ayat yang keberapa? 35. Ayat yang ke-35. Okey, tolong dibaca ayat dia. Falaisa lahul yawma hahuna hamim. Okey. Okey, falaisa lahul yawma hahuna hamimun. Okey. Okey, di sini laisa termasuk alat nafi tak? Laisa, ya. Ya, coba baca terjemahannya. Ada terjemahan. Ada. Falaisa lahul yawma hahuna hamimun. Okey. Maka pada hari ini tiada seorang kawan pun baginya yang dapat menolong. Okey, na'am. Jadi di sini laisa lahul yawma, tidak ada baginya hari ini. Al-yawma maknanya hari ini. Hahuna hamimun yang dapat menolong. Jadi laisa di sini termasuk nafi yang bermakna tidak. Okey. Tafadhal. Yang lain mungkin ada yang nak bagi contoh? Surah Baqarah ada Ustaz? Surah Al-Baqarah ayat yang keberapa itu? 113. Berapa? 113 Ustaz. 113. Okey, silakan dibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Ayat tu ada laisatin nasara. Yes, laisatin nasara ala syai'. Okey. Perhatikan di sini. Wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Perkataan laisatin ini sama nih ya. Ini juga laisa. Cuma di sini perkataan laisa ini dia ditambah tak muannas. Tak muannas as-sakinah, yaitu tak yang menunjukkan perempuan. Dan tak itu disukunkan ataupun dimatikan. Asal dia wa qalatil yahudu laisat an-nasara. Asal dia laisat an-nasara. Jadi karena di sini bertemu dua huruf yang mati, yaitu ta sakinah dan alif wasal. Maka di sini ta yang mati itu dibariskan di bawah. Dibariskan kasroh. Menjadi laisatin nasara. Oke, jadi laisat di sini sama dengan laisat. Cuman untuk laisat dia untuk muannas, untuk perempuan. Jadi laisat untuk lelaki, ya. Untuk laisat itu untuk perempuan. Tapi laisat ni dia goes to Yahudu tu Ustaz. Ha? Ta ni dia pergi Dia balik. butuh nasara. Sebab pergi- nasara ni dia fa'ilnya laisat. Oh, Nasara ni perempuan. dia isim muannas ya. Nasara ni Oh, dia ah. isim muannas. Kedudukan dia menjadi fa'ilnya laisa. Makanya pada perkataan laisa ni dia ditambah ta utanis tak perempuan. Sebab an-nasara fa'il dia menjadi fa'il dan terdiri daripada isim muannas, isim perempuan. Laisatin nasara. Jadi orang Yahudi berkata laisatin nasara ala syai'. Orang Nasara itu tidak mempunyai apa-apa, tidak mempunyai ilmu. Wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Begitu juga orang Nasrani berkata, laisatil yahudu ala syai'. Orang-orang Nasrani itu tidak memiliki sesuatu apapun, pegangan apapun. Laisatil yahud. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan laisa ataupun laisati, itu bermaksud bahwa laisa tersebut adalah alat nafi yang bermakna tidak ataupun bukan. Okey.
Kita cari contoh yang lain. Ada lagi tak? Satu contoh lagi untuk Laisa. Ada Ustaz. Okey, dekat mana nanti? Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat yang keberapa? Ayat 177, page Ayat 20. 177. Coba dibaca. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Okey, sudah cukup. Ah, Okey, sampai di situ je. Kalau Ya. dibaca semua ni panjang. Okey, Mm. laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi. Coba perhatikan tu. Laisal birra. Laisa di sini termasuk nafi. Dia bermakna bukan. Ya. Dia bermakna bukan, ya. Mana dia? Laisal birra an tuwallu wujuhakum. Kebaikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu qibalal masyriqi wal maghribi, ke arah timur dan ke arah barat. Jadi laisa di sini maknanya bukan. Yang lebih tepat dia diterjemahkan dengan bukanlah, ataupun tidaklah, boleh sebenarnya, cuman yang lebih sesuai adalah bukanlah. Kalau diterjemahkan seperti tidaklah, kebaikan itu tidaklah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke arah barat, boleh juga. Cuman yang lebih sesuai, yang lebih elok didengar, kebaikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke arah barat. Yes, itu laisa. Oke, right. Kita pindah kepada seterusnya. Dunah. Dunah. Dunah ni juga alat nafi. Huruf dia adalah dal, waw, nun. Dunah ni makna dia tidak ataupun bukan. Boleh dia tambah bukan. Tidak ataupun bukan. Contoh dia dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-205. Surah yang ke-7 ayat yang ke-205. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa dzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dzunal jahri minal qawli bil ghuduwi wal asal. Wa dzkur. Udzkur ni merupakan kata suruhan, ya. Sebut fi'il amar, kata suruhan. Daripada fi'il madi dzakara. Fi'il mudhari' dia yadhkuru. Dzakara dia telah menyebut, yadhkuru dia sedang menyebut ataupun akan menyebut, udzkur sebutlah. Okey, udzkur sebutlah. Okey, right. Wa dzkur siapa yang disuruh sebut? Rabbaka, nama Tuhanmu. Rabbaka, nama Tuhanmu. Fi nafsika, dalam dirimu. Nafsun ni makna diri. Ataupun dia bermakna seseorang. Fi nafsika, dalam dirimu atau jiwamu. Tapi di sini maknanya dirimu. Tadarruan, dengan merendahkan diri. Jadi tadarru itu makna dia adalah merendahkan diri, ya. Kemudian tadarruan dengan merendahkan diri, wa khifatan dan rasa takut ataupun rasa cemas, ya. Wa dunal jahri, dan dengan tidak mengeraskan suara. Oke, perhatikan ini fokus kita. Wa dunal jahri. Jahri ini dia makna dia adalah keras. Kerasnya suara. Al-jahr, kerasnya suara, ya, mengeraskan suara. Jadi perkataan dunal jahri makna dia tidak mengeraskan suara. Jadi duna ni dia tidak dapat berdiri sendiri. Dia harus dimudhafkan kepada perkataan lain. Ya, harus digabungkan dengan perkataan lain. Sebab duna ni dia tidak sempurna maknanya apabila disebutkan secara bersendirian. Duna bukan. Ataupun tidak. Maksudnya bukan apa? Tidak apa? Dunal jahri, tidak mengeraskan suara. Minal qawli, dalam perkataan. Ya. Dunal jahri minal qawli ini dia sudah diterjemahkan secara maknawi, tidak mengeraskan suara. Ya. Bil ghuduwi, di waktu pagi. Perkataan al-ghudu ini makna dia pagi. Ya, makna dia pagi.
bil ghuduwi, di waktu pagi, ghuduwin pagi, wal asali, dan di waktu petang. Jadi terjemahan secara maknawi, dan sebutlah nama Tuhanmu dalam dirimu dengan merendahkan diri dan rasa takut, dan dengan tidak mengeraskan suara, ya, di waktu pagi dan di waktu petang. Ini sudah jelas perkataan dunal jahri bermakna bukan bukan mengeraskan ataupun menguatkan. Tidak menguatkan ataupun tidak mengeraskan. Nah, jadi apa ini maksud dalam ayat ini? Ini merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada umatnya agar ketika berzikir, ya, agar mereka itu berzikir menyebut nama Allah dalam diri mereka dalam keadaan tadarruk. Tadarruk itu merendahkan diri, yaitu khusyuk. Penuh dengan khusyuk ketika kita mau berzikir, mau menyebut kalimat tauhid ke, kalimat tasbih ke, kalimat tahmid, tahlil dan sebagainya. Yang pertama kalau kita nak sebut nama Allah, berzikir kepada Allah, yang pertama adalah adabnya dengan tadarruk. Penuh dengan merendahkan diri, yaitu khusyuk. Wa khifatan, dan juga rasa takut, rasa cemas. Maksud rasa takut di sini adalah kita merasa takut, ya, kita merasakan takut bahwa ibadah kita itu takut tak diterima. Takut tak diterima. Itu yang dimaksud wa khifatan. Wa khifatan, merasa cemas ataupun merasa takut. Takut zikir kita, ibadah kita yang kita lakukan itu tidak diterima. Wa dunal jahri, dan kita ketika kita berzikir dunal jahri, jangan suara kita itu dikuatkan, jangan dikeraskan, seperti mana yang berlaku, ya, seperti mana yang berlaku di berbagai tempat. Contohnya kalau di negeri Sabrang sana ada ada golongan tasawuf yang berzikir dengan keras, bahkan ada yang menjerit-jerit, ya. Bahkan ada yang kesurupan sampai kemasukan jin dan sebagainya, karena mereka berzikir dengan keras, dengan cara yang tidak diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang dimaksud dunal jahri ini, dia menguatkan suara, suaranya terlalu kuat. Bagaimana zikir yang betul? Yaitu zikir tersebut boleh kita dengar telinga kita. Boleh kita dengar dengan telinga kita. Jadi sehingga apabila kita mendengar apa yang kita zikir tu, apa yang kita sebut, kita akan tambah khusyuk. Jadi ini zikir yang dianjurkan. Kalau kita boleh, kita dalam zikir tu kita mendengar apa yang kita sebut, dia akan menambahkan khusyuk. Kalau dia hanya berzikir, berbisik-bisik, maka telinga kita tidak akan mendengar. Jadi dia kurang berkesan. Ya. Minal qawli bil ghudwi wal asal, di waktu pagi dan di waktu petang. Jadi wa dzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal. Jadi duna itu makna dia adalah tidak ataupun bukan. Ada tak dalam Al-Qur'an ayat lain, ada ayat yang di dalamnya terdapat perkataan duna? Ada tak? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau dunir Rahman boleh tak? Min dunir Rahman kan? Rahman, ya. Yes, min dunir Rahman. Dalam surah apa tu ya? Surah Al-Mulk ayat 20. Yes, surah Al-Mulk, betul. Min dunir Rahman. Al-Mulk. Ya, saya tengok dulu . Al-Mulk ayat yang ke-20. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Surah yang keberapa tu ya Al-Mulk? Muka surat 563. 563, okey. Coba dibaca nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Okey. Okey. Ini nak sambung ke tak ya? Okey, tak payah.
Ayat berapa tadi? Ayat ke-20. Ayat yang ke-20. Okey, nah. Muka surat berapa tadi nanti? 563. 563. Okey, ayat yang ke-20. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Okey. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Coba perhatikan nih. Ayat ini indah. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Yang bermaksud, atau siapakah yang akan menjadi bala tentara bagimu yang dapat membela min dunir rahman, selain Allah yang Maha Pemurah. Okey. Jadi duna di sini diterjemahkan sebagai selain. Ya, ataupun bukan. Jadi boleh kita tambahkan di sini ya. Bermakna selain. Dunar rahman, min duni. Okey. Jadi duni di sini termasuk nafi. Cuman baris di sini adalah baris di bawah. Min dunir rahman. Okay, saya tulis dulu ya. Min Punya du. huruf jar asas. Yes, betul sekali. Ha-ha. Min dunir rahmani. Di sini nunnya ditulis baris bawah. Baris kasrah. Ya. Kenapa di sini baris bawah? Karena ada huruf jar min. Min dunir rahman. Tetapi kalau ini tidak diawali oleh huruf jar min, dia barisnya di atas. Duna. Ya, duna. Kalau tidak diawali oleh huruf jar. Kalau diawali oleh huruf jar, dia mesti baris akhirnya adalah baris kasrah ataupun bawah. Jadi duni ini termasuk dalam nafi juga yang bermakna selain. Jadi duna ini dia bukan bermakna bukan. Tapi di sini boleh juga diterjemahkan bukan ya. Coba kalau kita terjemahkan bukan. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Atau siapakah yang akan menjadi bala tentara bagimu yang dapat membelamu selain Allah yang Maha Pemurah. Bukan. Yang dapat membelamu bukan Allah. Tapi bukan Allah kurang sesuai. Tidak Allah kurang sesuai. Jadi yang sesuai adalah selain. Selain ya. Jadi macam yang saya katakan tadi, sesuaikan dengan konteks ayat. Itu nafi. Ya. Okey. Ada lagi tak? Contoh lain. Duna ataupun duni. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Mufsiduna boleh tak? Kalau mufsiduna. Okey, saya tulis di sini. Mufsiduna. Al-Baqarah ayat 12 page 3. Yes. Ayat yang berapa tu? Ayat 12 muka Ayat surat 12. 3. Okey, ayat yang ke-12. Okey. Saya jelaskan dulu di sini ya. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Okey, right. Okey, good. Ini soalan bagus nih. Takut nanti ada yang mengira mufsiduna ini juga nafi. Okey. Mufsiduna. Perhatikan tu ayat yang ke-12 tu ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Okey. Perkataan mufsiduna di sini ini tak termasuk nafi. Duna Orang yang terdapat dalam kalimat mufsiduna ni dia tak termasuk nafi. Dia bukan huruf, bukan. Sebab duna ni dia adalah memang asal kalimat mufsiduna. Ini satu kalimat nih, mufsiduna ni. Mufsiduna dia satu kalimat. Bukan dia terdiri daripada mufsi dan duna, bukan. Tetapi memang mufsiduna dia satu kalimat ini yang disebut dengan isim fa'il. Fi'il madhi dia adalah afsadah. Afsadah dia telah membuat kerusakan. Yufsidu dia akan ataupun sedang membuat kerusakan. Isim fa'il dia mufsidun. Mufsidun orang yang membuat kerusakan. Ini bentuk mufrad. Bentuk jamak dia ditambah waw dan nun. Menjadi mufsidun.
orang-orang yang membuat kerusakan. Jadi di sini pada perkataan mufsiduna, duna ini dia tak termasuk nafi. Sebab huruf waw dan non yang terdapat dalam mufsidun ini merupakan tanda-tanda jamak mudzakkar salim. Ini kalimat jamak. Tanda-tanda kalimat jamak ataupun isim jamak, jamak mudzakkar salim. Biasanya kata isim yang diakhirkan oleh waw dan non itu disebut jamak mudzakkar salim. Seperti perkataan mufsidun ini. Nah, mufsiduna. Jadi dal tu, dal, waw, nan memang dia huruf ni kepunyaan perkataan mufsiduna. Bukan dia dunah yang bermakna nafi, bukan. Oke. Oke, silakan lagi yang lain. Ada perkataan dunah lagi ke? Ada lagi nih Ustaz. Surah Al-Baqarah ayat 23. Ayat berapa? 23. 23. Naam. Ayat yang ke-23. Oke, macam mana ayat dia? Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Yes, right. Min dunillahi. Oke. Dun ini dia termasuk nafi atau bukan nih? Nafi. Nafi. Ya. Nah, kalau dun nih yang dalam kalimat nih, dalam ayat yang ke-23 nih, min dunillahi, dun ini dia nafi. Ya. Min dunillahi. Apa artinya min dunillahi? Min dunillahi saja. Artikan, apa tuh artinya? Selain Allah. Yes, selain Allah. Min dunillahi, selain Allah. Nah, dia bermakna selain ya, bukan bermakna bukan. Ataupun bukan bermakna tidak, tetapi selain. Kalau kita terjemahkan bermakna bukan ataupun tidak. Wad'u syuhada'akum min dunillahi, maka ajaklah penolong-penolongmu min dunillahi, bukan Allah ataupun tidak Allah. Ini tak sesuai. Jadi yang paling sesuai selain Allah. Ya. Jadi duna ini dia kebanyakannya bermakna selain. Dan juga bermakna tidak. Nah, macam tadilah seperti mana yang sudah dijelaskan, sesuaikan dengan konteks ayat. Oke, ada lagi duna dalam Al-Quran? Pasti banyak. Cuman kita kadang-kadang tidak tidak menemukannya. Oke, tak apa. Kita terus pindah kepada lamma. Nah, kalau boleh kita habiskan dua alat nafi ni. Dia tinggal berapa ni? Masih ada lagi ya. 1, tinggal 4 lagi ya. Lepas tu isim. Okey. Lamma. Lamma ni makna dia adalah belum. Ini juga alat nafi. Belum. Contoh dia dalam surah Al-Jumu'ah. Surah yang ke-62 ayat yang ketiga. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Ya. Wa akharina minhum, dan juga kepada orang-orang yang lain, minhum, daripada mereka, mereka yang bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamma yalhaqu bihim. Lamma yalhaqu bihim, yang belum berhubungan ataupun berjumpa ataupun bertemu dengan mereka. Yalhaqu ni makna dia bertemu ataupun berjumpa ataupun berhubungan. Bihim, dengan mereka. Mereka ini maksud baginda Nabi dan para sahabat. Wa huwal azizul hakim, wa huwa, dan dialah yang maha perkasa, al-hakim, lagi maha bijaksana. Jadi perkataan lamma yalhaqu bihim, lamma di sini bermakna belum. Okey. Untuk lamma ni dia masuk kepada fi'il mudhari. Nah, silakan bagi catatan di bawah tu. Untuk lamma ni yang bermakna belum, ya, yang bermakna belum. Bukan yang bermakna ketika.
Karena ada lamma juga yang bermakna ketika nanti. Ya, lamma nih ya yang bermakna belum ataupun tidak ini masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Dia masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Sebab lamma ini disebut huruf nafi yang pertama, yang kedua disebut huruf jazm. Sama dengan lam. Sama dengan penjelasan lam di atas. Ya. Dengan lam. Nah, dengan nih, sama dengan nih. Sama dengan penjelasan lam. Lam dengan lamma nih sama. Lam, lamma keduanya huruf nafi dan juga huruf jazm. Disebut huruf jazm karena dia menjazmkan atau mensukunkan huruf akhir fi'il mudhari. Perhatikan, yalhaqu nih asal dia yalhaquna. Yalhaqu nih asal dia yalhaquna. Yalhaquna, mereka berhubungan, mereka berjumpa. Ya, mereka berjumpa. Ya. Jadi asal dia yalhaquna. Kemudian setelah dimasuki oleh lamma, maka dia nunnya dibuang. Nunnya dihilangkan. Menjadi lamma yalhaqu. Bermakna negatif. Belum berhubungan bihim dengan mereka. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dalam surah Al-Jum'ah, betul ke surah Al-Jum'ah nih? Sekejap. Saya cek dulu ya. Surah Isra ke surah Jum'ah nih? Lamma oh betul surah Al-Jum'ah. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Okey. Supaya kita dapat memahami apa dari maksud ayat ini, kita buka surah Al-Jum'ah ayat yang kedua sehingga ayat yang ketiga. Apa maksud dia? Surah Al-Jum'ah. Surah yang ke-62. Oke, ayat sebelumnya dia A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Yang bermaksud dialah Allah yang telah mengutus kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang-orang Arab yang ummiyin. Ummiyin itu adalah buta huruf, tidak dapat membaca dan tidak boleh menulis. Tak boleh membaca, tak boleh menulis. Itu disebut orang ummi, ummiyin. Jadi memang terdahulu semasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus, orang-orang Arab kebanyakan daripada mereka tidak dapat membaca dan tidak dapat menulis. Lalu Allah mengutus seorang rasul yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus kepada mereka. Yatslu alaihim ayatihi, yaitu yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran, yaitu Al-Quran, ayat-ayat Allah, yaitu Al-Quran, wa yu'allimu wa yuzakkihim, dan membersihkan mereka daripada i'tiqad yang sesat ataupun dosa, wa yu'allimukumul kitaba, dan mengerjakan kepada mereka Al-Kitab, yaitu Al-Quran, wal hikmata, dan hikmah yaitu hadis, wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Ya, dan sesungguhnya mereka sebelum kedatangan Nabi Muhammad itu berada dalam kesesatan. Jadi di sini ayat yang pertama ini menjelaskan bahwa Allah mengutus seorang rasul kepada bangsa Arab, yaitu orang-orang yang tidak dapat membaca dan tidak dapat menulis. Diajarkan Al-Qur'an, diajarkan kemudian hadis dan sebagainya. Nah, wa akharina, ya. Akharina, ayat yang kita pelajari sekarang nih, yang di dalamnya ada huruf lamma. Wa akharina minkum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Dan Nabi Muhammad juga diutuskan kepada orang-orang selain daripada mereka. Jadi baginda Nabi tidak hanya diutus kepada
orang-orang Arab sahaja, tetapi beliau juga diutuskan kepada orang-orang yang belum lagi berjumpa dengan beliau. Siapa? Yaitu orang-orang ajam. Orang-orang selain daripada Arab. Seperti kita, ya. Seperti kita dan sebagainya. Ini masuk dalam perkataan wa akharina minkum lamma yalhaqu bikum, yaitu orang-orang selain daripada mereka, selain daripada baginda Nabi dan para sahabat yang masih belum datang lagi dan tetap akan datang menghubungi mereka. Lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Naam. Itu maksud dia ya. Jadi perkataan lamma di sini makna dia adalah belum. Lamma yalhaqu bihim, belum berhubungan dengan mereka. Okey. Jadi saya ulangi lagi, untuk lamma ni dia nafi yang hanya masuk kepada fi'il mudhari. Masuk kepada fi'il mudhari. Kalau ada lamma masuk kepada fi'il mudhari, makna dia belum. Lamma disebut huruf nafi, huruf yang bermakna tidak, kemudian huruf jazm, yaitu huruf yang menjazmkan fi'il mudhari. Okey. Sekarang kita cari lamma yang terdapat dalam surah Al-Quran. Ada tak lamma? Ada Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Haqqah. Al-haqqatu mal-haqqah. Okey, yang berapa? Ayat yang ke-11. Ayat yang ke-11. Okey, silakan dibaca. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Okey, Al-Haqqah ni surah yang keberapa tu? Surah yang ke-69. Muka surat 67. Okey, yes betul. Tadi ayat yang keberapa nanti? Yang ke-11. Ayat yang ke-11. Okey. Ayat 11. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Coba baca terjemahan dia. Sesungguhnya ketika air naik sampai ke gunung, kami membawa nenek moyang kamu ke dalam kapal Nabi Nuh alaihissalam. Okey, right. Okey. Yes. Inna lamma taghal ma. Okey. So, di sini lamma ni, adakah dia nafi ataupun bukan? Tak. Yes, tak. Dia tak termasuk nafi di sini. Kenapa? Karena setelah lamma ni dia bukan fi'il mudhari, tetapi dia fi'il madhi. Tagha. Naik. Taghal. Yes, naik kan? Lamma tagha. Lamma tagha, ketika air naik. Lamma taghal ma'u, ketika air itu naik. Jadi lamma di sini bukan lamma nafi. Tetapi lamma di sini adalah dzaraf yang bermakna ketika. Makanya tadi saya sebutkan ada lamma yang bermakna nafi, ada lamma yang bermakna ketika. Lamma di sini berarti termasuk kepada dzaraf, keterangan waktu. Ataupun Ya, tak kala. Kenapa? Ataupun Tak kala. apa tak kala? Ialah terjemahan dekat Quran saya ni, dia terjemahkan tak kala. Tak kala telah naik air. Oh yes. Oh tak kala. Tak Ingatkan tadi tak kala. Tak kala. Tak berwarna. Tak kala. Tak kala. Okay, right. Tak kala, betul. Tatkala ataupun ketika. Yes. Tatkala ataupun ketika. Jadi lamma di sini bukan termasuk nafi ya. Ini perlu diperhatikan. Jadi kalau ada yang bertanya, macam mana kita cara membezakan lamma yang bermakna ketika ataupun tatkala dengan lamma yang bermakna belum? Cara membezakannya mudah. Lamma yang bermakna ketika itu biasanya masuk kepada fi'il madhi. Jadi setelah lamma terus fi'il madhi. Lamma qala Muhammad, ketika Muhammad berkata, contohlah. Ini lamma yang bermakna ketika. Lamma yang bermakna belum itu dia masuk kepada fi'il mudhari. Masuk kepada fi'il mudhari. Tetapi ada syaratnya.
Syaratnya fi'il mudhari' tersebut mesti jazm. Jazm itu huruf akhirnya mati. Ataupun dia membuang nun. Nunnya dibuang. Macam tadi nih, lam yalhaqu nih. Lam yalhaqu nih dia kan fi'il mudhari'. Asal dia yalhaquna. Jadi apabila dimasuki lamma, nun ini dibuang, dihilangkan. Menjadi lamma yalhaqu. Ataupun yang masuk kepada fi'il mudhari' yang disukunkan. Lamma yadrib. Lamma yadrib. Dia belum memukul. Lamma ya'kul. Dia belum makan lagi. Dan sebagainya. Itu cara membezakan. Lamma yang bermakna ketika dan lamma yang bermakna belum. Oke, silakan. Ada lagi tak contoh? Lamma. Ustaz, Oke. Fadal. kalau ayat daripada surah Abasa, Abasa, oke. kalla lamma yaqdi ma amara. Yes, kalla lamma yaqdi ma amara. Yang Surah ini apa ya? Ya, jap. 23. Ayat yang ke-23 Abasa wa tawalla. Page 585. Yes. 585. Ayat berapa tadi? 23. 23. Ya. Kalla lamma yaqdi ma amara. Ayat yang ke-23. Yang ini huruf Yes. Kalla lamma yaqdi ma amara. Betul. Yang ni nafi ke bukan ni? Lama ni. nafi, tapi Ustaz kata kena jazam huruf Yes, selepas betul dia. sekali. Betul sekali. Okey, saya jelaskan di sini ya. Okey. Lamma yaqdi. Yaqdi. Okey. Yaqdi di sini fi'il mudhari' kan? Fi'il mudhari'. Asal dia yaqdi ni sebelum menjadi lamma yaqdi, asal dia yaqdi. Ada ya panjang belakang tu. Yaqdi. Dia memutuskan ataupun melaksanakan. Yaqdi. Daripada fi'il madhi qada yaqdi. Qada dia telah menetapkan ataupun melaksanakan. Yaqdi dia akan menetapkan ataupun melaksanakan. Nih. Sebelum menjadi negatif dia yaqdi. Jadi lamma yaqdi di sini, lamma ni dia makna negatif. Lamma ni dia ni negatif, bermakna belum. Sebab setelah lamma dia fi'il mudhari. Dan fi'il mudhari ini dia dalam keadaan jazm. Jazm dengan apa nih? Dia tak ada tak sukun pun ataupun tak membuang non. Asal dia adalah yaqdi tadi ya. Ada ya mati. Nah, setelah yaqdi ini dimasuki oleh lamma, maka ya ni dibuang, dihilangkan menjadi lamma yaqdi. Jadi tanda jazm yaqdi ini dengan membuang huruf ya. Huruf ya ini disebut huruf illat. Biasanya apabila fi'il mudhari yang huruf akhirnya terdiri daripada huruf illat, yaitu alif ke ataupun iya ke ataupun waw, maka ketika jazm, tanda jazm dia dengan menghilangkan huruf illat tersebut. Kalau akhirnya huruf iya, dihilangkan huruf iya tersebut. Kalau huruf akhirnya adalah waw, wawnya dihilangkan. Jadi ini jazm. Betul, lamma yaqdi, belum melaksanakan. Jadi lamma di sini ya makna dia adalah belum. Okey. Ada lagi tak lamma? Yang Baqarah ayat 17 tu lamma tu macam mana Ustaz? Yes, ayat berapa? Al-Baqarah ayat yang ke-17. Alright. Yang ke-17. Ayat 17. Falamma adaa'at ma hawlahu zahaballahu binurihi. Okey.
Yes. Falamma adaat ma hawlahu dhahaballahu binurihim. Okay, good. Falamma adaat. Okay, adaat di sini fi'il madhi ke fi'il mudhari? Adoat. Yes. Adoat. Yes, Mudhari. adaah. Asal dia adaah. Mengikut Fi'il wazan madhi. af'alah. Af'ala. Mhm. Adoat. Falam Fi'il madhi ya? Madi. Yes, fi'il madhi, betul, fi'il madhi. Falamma adaat. Saya tulis Oh, dia bawah. boleh masuk untuk madi dengan mudhari. Yes, betul sekali. Lamma ni dia boleh masuk kepada fi'il madhi ataupun fi'il mudhari. Cuman tadi sebagaimana yang sudah jelaskan, kalau dia masuk kepada fi'il madhi, dia bermakna ketika ataupun tatkala. Oh, okey. Kalau dia masuk kepada fi'il mudhari, dia bermakna belum. Jadi saya tulis di sini ya. Falamma adaat. Dengan madi. Jadi di sini ada'a disebut fi'il madhi mengikut wazan af'alah. Mengikut wazan af'alah. Jadi tak kalah. Asal adha'at adalah adwa'ah, asal dia. Sebelum menjadi adha'ah, ini adwa'ah. Cara mengetahui apa ni? Semacam ni, ilmu sorab seperti ini dia kena belajar apa? Kena belajar tasrif ilmu sorab. Nanti baru tahu ni. Asal adha'ah ni apa? Adwa'ah. Dia mengikut wazan apa? Mengikut wazan af'alah. Nah, belajar ilmu sorab. InsyaAllah kita akan mulakan besok ya ilmu sorab. Ya, insyaAllah. Falamma adaat. Jadi di sini falamma, lamma kalau dia masuk kepada fi'il madhi, berarti lamma di sini bermakna ketika ya. Berarti lamma di sini bukan nafi, bukan. Tetapi dia dzaraf. Oh, dia belongs to kategori dzarfun lah. Yes, dzarfun. Okey. Dia kata keterangannya, keterangan waktu. Keterangan waktu. Yes, keterangan waktu. Falamma adaat. Falamma adaat. Coba kita terjemahan. Falamma adaat ma hawlahu dhahaballahu binurihim. Bermakna bagi mereka adalah seperti orang-orang yang kena api. Setelah menerangi sekelilingnya, Allah menghilangkan cahaya yang menyala mereka dan meninggalkan mereka dalam kegelapan. Falamma adaat ma hawlahu. Oh, as to go back to the naron lah. Yes, betul. Nah, dia memakai rujuk apa? Fa'ilnya dia kembali kepada naron. Falamma adaat, tatkala tatkala api itu menerangi. Cuman di sini dia apa tak diterjemahkan apa tatkala. Dia langsung diterjemahkan setelah. Setelah menerangi sekelilingnya, ya. Dhahaballahu binurihim. Allah menghilangkan cahaya yang menerang, yang menyinari mereka. Tapi falamma di sini boleh kita terjemahkan tatkala ataupun ketika Allah telah menghilangkan cahaya itu di sekelilingnya, dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Okey, jadi di sini ada soalan enggak? Lamma ketika jika masuk pada fi'il madhi. Okey. Lamma masuk fi'il mudhari belum? Yes, right. Betul. Jadi lamma ni ketika jika masuk kepada fi'il madhi dan lamma tersebut disebut dzaraf. Kalau lamma yang masuk kepada fi'il mudhari yang bermakna belum itu disebut lamma nafi. Okey. Ustaz, ada satu lagi nih Ustaz. Okey. Surah Al-Mulk ayat yang ke-27. Al-Mulk ayat yang ke-27. Tafadhali iqra'i. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru. Yes. Naam. Falamma ra'awhu apa tadi? Zulfatan. Jadi ra'awhu. Ra'aw di sini fi'il mudhari ka fi'il amar? Fi'il mudhari ka fi'il madhi? Madhi. Yes, madhi. Falamma ra'aw. Maka tatkala ataupun ketika mereka melihat atau memperhatikan. Jadi di sini lamma bukan lamma nafi yang bermakna belum,
tetapi dia adalah lama yang bermakna ketika ataupun tatkala. Lama zaraf ya. Naam. Ya. Okey. Nah, jadi boleh kita bezakan ya. Sekejap. Okey. Okey. InsyaAllah dah cukup dah insyaAllah lah. Jadi boleh kita simpulkan hari ini kita belajar 4 huruf nafi. 4 alat-alat nafi. Yang pertama ghairu. Ghairu bermakna tidak ataupun selain ataupun bukan. Dan ghairu ni dia hanya masuk kepada kalimat isim. Jadi ghairu ni dia tidak dapat berdiri sendiri, harus digabungkan ataupun dimudhafkan dengan kalimat lain. Biasanya setiap kita mendapatkan atau berjumpa dengan perkataan ghairu dalam Al-Quran, ianya ada kalimat isim setelahnya. Ghairul Islam ataupun dia ada isim dhamir. Ghairahum, ghairihim, ghairahu, macam tu. Ghairahu selainnya, ghairahum selain mereka, ghairil maghdubi selain dan sebagainya. Yang kedua laisa. Laisa ni dia masuk kepada laisa ni dia merupakan kata fi'il bukan huruf ya. Laisa ni kata fi'il. Fi'il madhi. Ini yang disebut fi'il jamid, fi'il yang tidak boleh ditasrif. Laisa ni dia merupakan kata fi'il yang bermakna tidak ataupun bukan. Biasanya setelah laisa dia langsung ada kata isim. Yang mana kata isim tersebut berkedudukan sebagai fa'il. Laisa fi'il. Kemudian kalimat tersebut, kalimat yang terletak setelah laisa itu disebut fa'il. Atau berkedudukan sebagai fa'il. Kemudian yang ketiga adalah duna. Duna ni makna dia adalah tidak ataupun bukan ataupun selain. Ya. Dan biasanya duna ni dia tidak dapat berdiri sendiri. Ya, tetapi dia juga bersamaan dengan kalimat lain. Maksudnya dimudhafkan dengan kalimat yang lain. Dunal jahri, min dunir rahman, min dunillahi. Jadi duni dimudhafkan kepada Allah. Duni dimudhafkan kepada Ar-Rahman. Yang kebanyakan dia bermakna selain. Kemudian yang keempat adalah lamma. Lamma bermakna belum. Jika ianya masuk kepada fi'il mudhari. Dan fi'il mudhari tersebut sakinah. Huruf akhirnya mati ataupun dia jazm dengan membuang huruf nun ataupun huruf illat. Ini lamma bermakna belum. Tetapi dia apabila masuk kepada fi'il madhi, makna dia adalah ketika ataupun tatkala. Lamma. Itu je ya. Kita nak habiskan ke ataupun kita nak pindah ke doa, mengerti doa ya? Memahami doa. Cukup dulu Nak sambung ke? Cukup dulu Ustaz. Cukup dulu ya. Okey. Silakan dihafalkan ya, dihafalkan dan diperhatikan dalam Al-Quran. Ingat-ingat ghairu itu apa makna dia, laisa itu apa makna dia, duna itu apa makna dia, lamma itu apa makna dia. InsyaAllah kita akan kita akan praktek pada minggu hadapan insyaAllah untuk yang ni. Kita akan praktek dalam Al-Quran. Baik. Kita cukup dulu mungkin ya. Masih ada masa lagi tak untuk memahami doa? Rasanya tinggal 13 menit lagi ya. Kita apalah kita sambung pada minggu hadapan. Manapun tadi ada kelas, jadi macam kurang macam kurang kuat kalau disambung lagi. Tak apa, kita insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada pelajaran minggu hadapan. Masih lagi alat-alat nafi, iaitu hal. Hal ya. Biasanya yang kita pahami hal itu bermakna istifham, bertanya. Tetapi hal ada yang bermakna nafi. Ini kita perlu belajar. Kemudian in. In biasanya bermakna jika. Tetapi in ada yang bermakna nafi, yang bermakna tidak. Kemudian ma. Nah, selanjutnya nanti kita akan mempelajari tentang isim. Isim ini menjelaskan tentang isim dharab. Keterangan waktu dan keterangan tempat. Naam. Hada wallahu ta'ala a'lam aqulu qawli hadha
Astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri dan daripada syaitan. Dan apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.